sithi helele mama, helele mama, helele mama, sithi helele mama. Niyayazi la ngoma ithi amahlathi aphelile akusekho ucasha. Hayi guys, amphelele Nomalanga. Sanibonani molweni. Ndiyanamkela ke ku SABC ngeSixhosa guys. Ukwenza kusaqhubeka nokumbuza ke uNomalanga ngayo yonke lento ke basamile kwiparking yambuza baNomalanga zintoni ezi. So ufake pregnancy wena ngoku. Hayi ke Nomalanga uthi zeze protection ezisponge. Uyandazi bandi clumsy kangakanani. Kwenza wathi ndifuna ukwazi sesiphe sisibhedlele sibiza umntanami ngemedical waste Nomalanga. Ube ngamcela ke uba amamele wabe evutha ke ukwenze engayingeni nje into and uyalila uyashoutisa ufuna ukwazi bakwenzekani uthi kuzo zonke izinto ongazenza uxoxe ngazo for uthando uzoxoxa ngalena into Nomalanga lena into wabe sithi Nomalanga ndiyenze lento mina ndiyenzela thina sobayithu ngoba mina ndiyakuthanda ukwenza uthi awunokwazi kaloku lento uyibiza ngothando yonke lento yakhe phezukobugxoko uthando lakho phezukobugxoko luthando olo uyashawutisa Nomalanga ke guys ucela amaxolo uthi bendenzela thina mina sithandwa sami nangoku this thing brought us together ukwenza guys uvele thatha zonke zonto wasijula pha nabo sijule phansi nokuzifaka kodwa uvale imoto yakhe wangena emotweni wamshiya eme apho ebangathi kwenzo wabe emka ke ukwenza umshiye kanjalo. Kwenicala uVusi yena unewari ngalento lena ngoba longoku seyibonakala ukuba kukhona ukuphuma okuvelayo uthi ke kugcina bona lento abazoyibamba ngoba bayazi nje njengangoku abazuyithetha into bayazi nini into ukumitha kwaNomalanga nongamithi abazosazi so story eso so bayayibona ba seyizawuputshuka. Then kukhona uThemba ke noNomfundo guys uThemba akasafuni kwakuyodlala bhola ngoba kaloku uthi uyise uthathe itrophy yakhe ayifaka emgqomeni so uNomfundo ukwazile into bahamba athethe nonjengaye embonisa zonke ke iachievements zomntana apho kunjengaye ethe excited ke kubona zonke izinto besithi uNomfundo excited kanjani because enye yazi uyithathe wayibona uba mawuyifake emgqomeni wabe sothuswa yilonto kunjengaye engayazi wabe semxelela ke into ba iyandixaka mina into yakho because awukwazi nje ukuthetha nefamily yakho kanye ukuthetha nayo ubona ba uyibonisa into ba mayisibeke endawo thina nonyana wami wabemshiya apho ke unjengayo so njengayo wahamba confront wenzeni ozamileyo ukuphika yonke lento wabe sitomnye no ndizibonile iziscreenshots zikhona ezitshoyo into ba wena into uyithathe wayifaka emgqomeni wenzeni ke wazama iphike ebuza ba kutatakho wena uyazini ngento ze-screenshot ulixhego elidala wabe sitomnye ungadlali ngam kodwa ke wenzeni ude wathi bendisazi kodwa into ba wena uzothanda lo nyana akho umtsha kunami wazincama wehla kunjengayo waqhopha pheca kwakhe wazama ke ukumxelela into ba yena uyamthanda futhi soza yekumthanda and last born yakhe mthanda kakhulu wamteketisa ke wayikhupha ke usisi itrophy wabevuya kunjengaye emdlalisa ke so endapheke unjengaye sesiya ke kwaNomfundo apho afike khona ephethe le trophy for unyana yakhe emphathele nditsho nezihlangu endicinga zikox ke ngoba lokufuna aqhubeka udlala ibhola. uNomalanga yena guys uthe esendlini ke zama ufonela ukwenzo wafika uphetheni uNqonqoze wancama ke guys Nomalanga khange aqalise kwakumvulela into ayenza ubhizi ufuna ufonela nokwenzo akamazi ba uphi and uphetheni uyakwazi uyathi uba ndiyakwazi bukhona Nomalanga vula khange avule ke uNomalanga so uphetheni unabuyibambe ngelithi ke uNomalanga une stress. KwaDlamini ke kukhona uSokhabase ufikela ke kunjengaye noPhetheni noVusi kuthethwa ngalento yalomsukulwane and bathi bona bafuna umangalela sisibhedlele ngomsukulwana wabo ngeke kwazi uba kwenzeke kanti but ke ngoku iproblem yabo ukwenza akafumaneki noNomalanga akafumaneki kwabe sekucela noVusi uma akakhawulisa fonela ukwenza uba angafona kuVusi ukwenzo afumaneki guys kwenza efonini uPhetheni naye wazincama wafonela uNomalanga noNomalanga akafumaneki yakhe phone so abazi ke ngoba bazokwenza kanjani ngoba bafuna umangalela sisibhedlele umthetho wakhona ngomsukulwana wabo. Nomalanga guys uncame wancamela kuSibongile uthi uyocela uncedo uthi ke akazange kakubi uze uzomxelela into ba amncede amfunise ukwenza uSibongile ke yena kuvela umxeba mina ndazani nakwenza uthi ndiyakucela undincede undikhangelisa ukwenza ngoba animazi ba uphi Sibongile uthe uyaxolisa akanalo uncedo and yena ayikho into emdibanisa nokwenzo uthi yabona nje ngibona njengangosisi ndiyagoduka mnya ndobe sesho emshiya eme apho ke uNomalanga
uwehlile guys ukubhenela kuSibongile but ke uSibosho uthe no andizukwazi andikhona inhlanganisa nokwenza mina ndiyahamba. So ukwenza ke usadukile ke bethunakazi uba uphi udriver utshona phi hoping into ba usafe apho akhoyo. Enkosi ngicela siqhubeke subscribe like singakhomenta futhi bye.